Każdego roku w konkursie po naszemu, czyli po śląsku, radzi też widzimy bajtli. Te bajtle czasem mają 7 lat, a kejnedy 17. Latoś było ich 20. Ale w półfinale znodli się ci najmłodsi. A kto wygrał? Prosimy profesora Jana Miotka. A wygrał Zajrzędowice Robert Poloczek. Witam was pięknie, joje Robert Poloczek, szkolarz ze 4. klasy. I powiem wam, że ja do tej szkoły to tak łaża bez większego przekonania. A to z kuli tego, że mi tam dur każą po polsku godać. A jak ja mu godać po polsku, jak myśla po śląsku? Ale rektory do tego nie rozumiem i się nerwują po tym. Że jak mnie się o co spytają, to ja wartko godą, ale po śląsku. Dopiero po 15 minutach po polsku. Jak mi się to wszystko w głowie przemyło. A ja je miłośnik śląskiej mowy i śląskiej ziemi, bo ja je rolnik od urodzenia. No nie dziwcie się, mojego fatra w czas zabrakło, a na gospodarce stała mama i moje starsze siostry. To ja musiał urość, co by tym kobietom pomóż. Ale jak urosna, będzie inaczej, bo moje gospodarstwo będzie agroturystyczne. No co? Wyszykuję fajne izby z półminkiem, szlawcim ryzbadycim rami, ogłosza się w internecie. I by tam tym miastowym z całej Polski pokazywał, jak to fajnie na Śląsku.